pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Ziko mokombeli. Okupatsirani nkhani zindine Sam Kabambe poyamba mitu yake. Boma lati ndilo kupereka ndalama zomwe zithandizire kukonza milatho yomwe yakokoloka ndi madzi osefukira. Bill Center kayendetsedwe ka CDF sili pa mndandanda wa mabilu omwe President Mutharika wasayinira. Nyumba yofalitsa nkhani za Zodiac TV ndi Zodiac Online ayizisankha kuti zachita bwino kwambiri kuposa ena mu 2025 mu mphoto za msangulutso za UMP. Muzamasewero bungwe la Sulom lati kubwera kwa anthu ochepa ku masewero amkati mwa sabata kwachititsa kuti litolere ndalama zochepa mu ligi ya TNM chaka chino. Tsopano nkhani zimwa tsatanetsatane. Nthambi yoona zapamsewu Roads Authority yati boma laonetsa chidwi chopereka ndalama zomwe zithandizire kukonza milatho yomwe yakokoloka ndi madzi osefukira mdziko muno. Polankhula atayendera mlatho wa mpasadzi ku Kasungu komanso wozi mboma la Nkhotakota, mkulu wa nthambi ya engineer Amnel Champiti wati pomwe akudikira mlingo wa madzi kuti utsike kauniuni wa ndalama zofunika kuti zigwire ntchito ali mkati. Wilson Alan Piri walemba ripoti. Polankhula atayendera mlatho wa wozi omwe udakokoloka ndi madzi ndipo uli pakati pa tauni ya Kasungu ndi boma la Nkhotakota, mkulu wa nthambi yoona zapamsewu Roads Authority Amnel Champiti ati ntchito yobwezeretsa milatho omwe idawonongeka ili mkati mzigawo zonse za dziko lino. Champiti atogwira ntchito atumizidwa madera osiyanasiyana kuti akawunikire kukula kokonongeka kwa milatho asanapange ziganizo. Boma lili lokonzeka kuti lipereke zonse zofunikira kuti ntchito igwirike. Roads Authority ndi udindo wake woti izimanga komanso kukonza ndi kuyang'anira misewu iliso yokonzeka. Polankhulapo nduna yoona zamtengatenga ndi mtokoma Feston Kaupa atsindika zakufunika kothana ndi votoli mwa msanga pozindikira udindo molipo pa nkhani za chuma. Msewu waonongeka kwambiri monga mmene maonera, zaonesa kuti mtsinje wasuntha malo amene umene kuti uziyenda chifukwa cha madzi amene achokera ku mtunda uko ndi kugwetsa mlatho msewu. Pakadali pano kampani ya Motor Angel yayamba kukonza mlatho wa mpasadzi omwe uli mboma la Kasungu. Malo mwa Zodiac kuno ku Kasungu ndine Wilson Alan Pire. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jaina Sa wati anthu anayi afa ndipo ena oposa 100 avulala potsatira mvula ya mphamvu yomwe yadzetsa madzi othamanga ndi osefukira madera ambiri a dziko lino. Dr. Sa ati mvulayi yomwe ikupitirira kugwetsa nyumba yaononga misewu ndi milatho yakolola ziweto ndi zokolola pamene anthu 42,000 ndi mabanja oposa 9,300 akhudzika. Chisomo Chingwalo ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jaina Sa wati boma lalimbikitsa ndondomeko zolondoloza ngozi zogwa mwadzidzidzi pomwe mvula yamphamvu ikupitirira kuononga m'madera ambiri, ponena kuti padakali pano thandizo layamba kupita kale ku mabanja omwe akhudzika, ntchito zodziwitsa anthu azipititsa patsogolo komanso nthambi zopulumutsa anthu pa ngozi zili tcheru. Polemba pa tsamba lawo la Facebook, Dr. Sa ati ngozi zomwe zikuchitika m'maboma ochuluka ndi zomvetsa chisoni. Iwo ati padakali pano anthu anayi amwalira ndipo ena opitirira 100 avulala pamene anthu opitirira 42,000 mabanja opitirira 9,300 akhudzidwa. Dr. Sa ati nyumba, misewu, milatho, mbewu ndi ziweto zaonongeka. Pamenepa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu walimbikitsa nzika ndi mabungwe opereka thandizo ku dziko lino kuti atsatire malangizo a zanyengo ndi kuthandizira mabanja omwe akhudzika ndi kusefukira kwa madzi. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma padakali pano ikupereka chakudya ndi zinthu zina kwa mabanja omwe akhudzika ndi ngoziyi ndipo thandizo likupitirira. Nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo yati mvula yamphamvu ikhala ikugwa mdziko lino kufikira lachinayi ndipo madzi atha kusefukira maka m'madera amphepete mwa nyanja kumpoto ndi chapakati.
m'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Anthu anayi kuphatikizapo mwana wa zaka zitatu afa pa ngozi ziwiri zapamsewu kumchewu ndi dedza lachitatu. Ngozi yakudedza malinga ndi mtolankhani wathu Ernest Gama yapha anthu atatu, pomwe mwana wa zaka zitatu Stephen John ndiye wafa pa ngozi yakumchewu malingana ndi mtolankhani wathu kumeneko Blessings Mbewe. Boma lasayinira malamulo atsopano kutsatira chiganizo cha President Peter Mutharika chosayinira mabilu ena omwe nyumba ya malamulo inavomereza posachedwapa. Koma bilu yosintha kayendetsedwe ka thumba la chitukuko cha madera ya Constituency Development Fund Constitutional Amendment palibepo pa mndandanda wa malamulo atsopanowa. Izi zabweretsa zokamba zosiyana pakati Bill yokhazikitsa lamulo loyendetsera thumba la chitukuko cha madera CDF sili pa mndandanda wa mabilu omwe President Peter Mutharika wasayinira kukhala malamulo, zomwe zadzetsa chiyembekezo chosiyana pakati pa magulu okhudzidwa. Izi zikudza pamene sabata zapitazi mabungwe oyima paokha komanso bungwe la makhonsolo la Malawi Local Government Association MALGA analembera Mtsogoleri kalata kuti asasayinire biluyi kukhala lamulo. Kenford Mdima walemba ripoti. Boma lasayinira malamulo atsopano kutsatira chiganizo cha President Peter Mutharika chosayinira mabilu ena omwe nyumba ya malamulo inavomereza posachedwapa. Koma bilu yosintha kayendetsedwe ka thumba la chitukuko cha madera ya Constituency Development Fund Constitutional Amendment palibepo pa mndandanda wa malamulo atsopanowa. Izi zabweretsa zokamba zosiyana pakati pa magulu okhudzidwa, pamene ena akuti biluyi ndiyosemphana ndi malamulo akulu a dziko lino ndipo ena akuti biluyi ikuyenera kukhala lamulo. Ahadrod Nkandawire, mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association MAGA, wati sangayankhulepo kanthu padakali pano pa nkhani. Office ya President tinanene kuti President athu apanda chiganizo chotani chomaliza. Pati nangova pakati pa mana kwamba kuti akuunika napenda kuti apanga konzati ma different voters and stakeholders nkhani imene ndiyese downzido kuti chiganizo chomaliza choma President apanga chotani ndiyesa nonseko kazovuta kuti tiyankhulepo. Koma a Benedicto Gondowe wapampando wa National Advocacy Platform akukhulupirira kuti President Peter Mutharika akuzindikira nkhawa zomwe mabungwe ali nazo pa biluyi, ponena kuti pakatipa mabungwewa analembera kalata ofisi yake. Posapezeka pa mndandanda zikutanthauza kuti mwina President sadavomereze lamulo limeneli, zimene malamulo zikatero limayenera kuti libwererenso ku nyumba ya malamulo kuti akaliwunikirenso kutengera zifukwa zimene a President atapereke ku nyumba ya malamulo. Ena mwa mabilu omwe mtsogoleri wa dziko lino wasayinira kukhala lamulo ndi okhudza msonkho, kuphatikizapo yokweza msonkho wa pakatundu wa value added tax kuchoka pa 16.5% kufika pa 17.5%. Malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Mukuonera Nkhani pano pa Zodiac, mune ndine Sam Kabambe. We will now bring you a special address from President Peter Mutharika to the nation of Malawi. Pantawino tikupatsireni uthenga wapadera umene President Mutharika anapereka ku mtundu wa Malawi. A new year has dawned, bringing with it renewed hope and a fresh opportunity to begin again, especially for those who found it difficult to achieve their dreams in the year just ended. Indeed, 2025 was not an ordinary year. We endured moments of both pain and relief. The economic crisis of the past 5 years reached its peak. For the first time in our nation's history, prices rose almost daily. It was heartbreaking to watch our already modest savings lose value with each passing day. The once celebrated growing economy was reduced to a land of shortages. Essentials we once took for granted, fuel, foreign exchange, fertilizer, and food suddenly became scarce. As a nation,
we grew poorer than we were in 2020. Nevertheless, I bring you good news. Because of the decision you made on September 16th, this economic tragedy is steadily becoming a thing of the past. In just 3 months since I assumed office, signs of recovery are already visible. Inflation is declining, meaning your savings are safer and secure today than they were a few months ago. Fuel shortages are easing, power outages are shortening, and we're moving closer to eliminating blackouts. We are actively laying the groundwork in other sectors as well. In essence, we are firmly on track with our economic recovery plan. These critical indicators are inspiring confidence among potential investors. I'm mindful, however, that hunger remains a pressing issue. That is why we have intensified distribution of relief food and ensured that ad-mark markets are stocked with maize. I urge all those involved in food distribution to work diligently so that all families facing food insecurity are fully supported. My policy remains unchanged. No Malawian should die of hunger. Looking ahead, we intensify agricultural production to exceed domestic demand so that we can export the surplus. We uphold fiscal discipline and prioritize investments in key productive sectors, including mining, energy, roads, and rail infrastructure, to lower the cost of doing business, drive industrialization, and generate employment. Ultimately, our economy must uplift the living standards of all Malawians. I will maintain strong stance against corruption so that these efforts should bear fruits. I call upon each one of you to play your part. If you are a farmer, strive to produce more. If you used to plant once a year, aim to plant twice. If you are a business person, expand the goods and services you provide and employ more people. I'm creating a conducive environment for everyone to be productive. Together, we can make 2026 a year of renewal and progress for our families and our nation. Happy New Year to you all. May God bless Malawi. Pamene tikupitiriza ndi nkhani zathu tionenso mitu yathu. Boma
boma ladzipereka kupereka ndalama zomwe lithandize kukonza milatho yomwe yakukoloka ndi madzi osefukira. Bili yosintha kayendetsedwe ka CDF sili pamndandanda wa mabilu omwe President Mutharika wasayinira. Nyumba yofalitsa nkhani za Zodiac TV Zodiac Online azisankha kuti zachita bwino kwambiri kuposa ena mu 2025 mu mphoto za msangulutso za UMP. Muzamasewero bungwe la Sulom lati kubwera kwa anthu ochepa ku masewero amkati mwa sabata kwachititsa kuti litolere ndalama zochepa mu ligi ya tennis chaka chino. Kupitiriza nkhani zathu, Zodiac TV ayisankha ngati nyumba yowulutsa mawu pakanema yapamwamba mdziko lino mu mphoto zomwe a UMP Awards apereka. Zodiac Online ayisankha kukhala tsamba lofalitsa nkhani lopambana pa internet. Mphotozi azipereka usiku wathawu mu mzinda wa Blantyre pamwamba umene aluso osiyanasiyana komanso mnyumba zofalitsa nkhani zimene zachita bwino mchaka cha 2025 zimene kumene alandira mphoto. Busa wa mpingo wa CCIP la neno a Martin Chimwaza Malikebu ati kuthandiza ndi kupereka zofunika kwa odwala mnyengo ya chisangalalo zikumawalimbikitsa Chikristu ndi umoyo wawo wa uzimu. Busa Malikebu walankhula izi pamene mpingo wapereka thandizo la chakudya ndi zina kwa odwala pa chipatala chachikulu cha boma la neno pomwe akukondwerera kulowa chaka chatsopano. Kuchoka ku neno Steve Kalungwe walemba report lomwe wawerenga ndi Rachel July. Mbusa wa mpingowu amati Chimwaza Malikebu auza Zodiac atatha kupereka thandizoli kuti odwala komanso ayang'anira akusowekera zinthu zambiri pomwe ali mchipatala kotero mipingo itengere mwayi wothandizira zosowa zakuthupi ndi zauzimu za anthuwa. Iwo ati ngati mpingo sutengapo gawo ndiye kuti ukulephera kukwaniritsa mawu a Mulungu omwe amalimbikitsa kugawana mnyengo zonse. Tikudziwa kuti tikudutsa mnyengo ya chikondwerero, tadutsa mnyengo ya Christmas ndipo panopa tikuyembekezera kukhala ndi nyengo ya chaka chatsopano ndipo tinachiona kukhala chofunikira kwambiri kuti chikondwerero chimene Ambuye watipatsa tigawanenso ndi anzathu amene sanakwanitse kukhala ndi nthawi yakukondwera ndi okondedwa awo m'malo mwake ali kuno ku chipatala. Mmodzi mwa akuluakulu oyang'anirana mwino pa chipatalachi Achikondi Matengule athokoza mpingowu ponena kuti odwala ambiri akusowa chakudya cha tsiku lonse kotero thandizoli liwagwira dzanja. Ngati chipatala zimezi zitithandiza kumbali yonena kuti monga mukudziwa mapeshenti akabwera kuno amakhala ndi zosoweka zambiri zimene zikuyambira kuthupi, uzimu, amasowekera anthu atagwira konkono ndi kubwera kwa iwowa kufikira magawo amenewa kuthupi ngakhalenso kuzimu kutengera ndi mphaso zina zimene awabweresera mapeshenti athu. Mmodzi mwa omwe akudwazika mwana wake Afane Leonard ati akondwa ndi thandizoli kamba kuti akhala akufunitsitsa kukondwerera ndi mwana wawo mnyengo ino ya Christmas ndi Nyowere. Ndayilandira bwino kwambiri chifukwa simembekeza kuti angathe kubwera kudzandipatsa ufumira ndinalibe chakudya ndapeza chakudya cha lero kuthokoza kwambiri. Mpingowu wagawa zinthu monga sopo, ufa ndi ndiwo mwa zina. Tione tsopano nkhani za masewero. Bungwe loyendetsa ligi yaikulu mdziko lino ya Sulom lati masewero a mkati mwa sabata athandizira kubweretsa mbuyo ndalama zimene limayenera kupeza pa masewero a ligi ya tennis mchaka chino. Msungichuma wamkulu wa bungweli Ali Mwachande atolera 1.7 billion kwacha yokha m'malo mwa 2 billion kwacha yomwe anayiyerekeza. Matimu a FCB Nyasa Big Bullets, Mighty Wanderers, Silver Strikers ndi Chitipa United ndi amene apezeka ndi ndalama zambiri kuposa matimu anzawo. Sambanda akutiuza nkhani yonse mu ripoti ili.
msungichuma wamkulu wa bungwe la Sulomu ali Mwachande watiuza kuti bungweli linafunitsitsa kupeza 2 billion kwacha mu ligi ya chaka chino, koma kuchuluka kwa masewero ankati mwa sabata ndi umbava wa ndalama umene unakula mzipata zolowera m'mabwalo a zamasewero kwalepheretsa lingaliroli. Amwachande ati ligi ya TNM chaka chino imene inayamba pa 5 April ndipo yatha pa 27 December yatulutsa ndalama zokwana 1.7 billion kwacha zimene zikuyimira 62.69% kukwera kuposa za chaka chatha. Pa ndalamazi matimu agawana 749 million kwacha, bungwe la Sulomu linalipira 387 million kwacha pa dongosolo lokonza masewero ilo lapeza phindu la 134 million kwacha. Mabungwe a Farm ndi Sports Council atengako 67 million kwacha, ndipo ndalama zina zokwana 340 million kwacha zagwira ntchito yolipirira mabwalo amene ambiri mwa iwo ndi aboma. Malinga ndi Amwachande, kulimbikitsa ndondomeko za makono zolipirira masewero, kuthetsa umbava umene wakula mzipata za mabwalo olowera ku masewero, komanso kuchepetsa masewero ankati mwa sabata zingathandizire kupeza ndalama zochuluka mu ligi ya chaka chammawa. Tachitabe bwino ndithu ndi percentage yaikulu kwambiri. Kutengera pa chaka chatha pachina penga 1 billion pamene pooneta tapyola kwenikweni mwina timadiga itha kuwana 2 billion, komano mwina ma midweek games anatipanga affect kwambiri kupita chitsogolo chimene tizikhala tikuyambira nkhani ya e-ticketing imeneja ikazakhala yatheka ndi 200% ilandira ndikuti mpirawo zakhala ukukonda komanso tupitisa chitsogolo. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets imene ili ndi chiwerengero cha anthu ambiri amene amayitsatira yapanga 198 million kwacha pa masewero ake onse. Mighty Wanderers katswiri wa ligi ya TNM chaka chino yapeza 173 million kwacha, ndipo Chitipa United yapeza 37 million kwacha pa masewero asanu ndi awiri okha amene yasewerera pa bwalo la ku Chitipa potsatira kusamuka ku Karonga kumene imasewerera masewero apakhomo. Apaso ndipo mapeto pa nkhanizi, koma tisanapite tionenso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka kupereka ndalama zomwe zithandizire kukonza milatho yomwe yakukoloka ndi madzi osefukira. Bill yosintha kayendetsedwe ka CDF sili pa mndandanda wa mabilu omwe President Mutharika wasayinira. Nyumba yofalitsa nkhani za Zodiac TV ndi Zodiac Online azisankha kuti zachita bwino kwambiri kuposa ena mu 2025 mu mphoto za msangulutso za UMP. Muzamasewero bungwe la Sulomu lati kubwera kwa anthu ochepa ku masewero amkati mwa sabata pochititsa kuti litolere ndalama zochepa mu ligi ya TNM chaka chino. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Munali ndine Sam Kabambe mwalo mwa ife tonse kuno Zodiac sikumabokhala nafe. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.